Mata upu se fuluono, o le tofi o le whanaunga i Iosefa. Wafua mai le tofi o le whanaunga i Iosefa i o ritana e la taane i Yeriko. E o atu i le vai o Yeriko i sasae, i le vao e alua e mai Yeriko i le maunga o Peteli. E alua atu mai Peteli i lusa, mau iane i le tua oi o Araki Atarota. E aluifo i sisifo i le tua oi a Feleti. E o atu i le tua oi o Pete o Rana i lalo, ma o atu i Kasera. A olona ngata anga o le Samilea. Na moa fo i le whanaunga i Iosefa, o Manase ma Efraima o lato tofi. O le tua oi fo i le nei o le whanaunga Efraima, e tusa mo lato ainga. O le tua oi o lo lato tofi le tusa sae o Atarota Atara, e o atu i Peteorana i lunga. O na alu atu lea o le tua oi le sami meke meta i le tui matu. E afe le tua oi sa sae i ta ana sailo, ma ui atua i sa sae i aneka. O na alu i foa i lea na i anoka i Atarota ma na arata, ma o atu i Yeriko, o na ui atua i lea i o ritana. Walu atu le tua oi ei tapu ai sisifo i le ali o kana. O lona ngata anga o le Samilea. O le tofi leo le tu ainga o le whanaunga Efraima. E tusa mo lanto ainga. O aifo ina vavai se ina mo le whanaunga Efraima o i tutonu o le tofi o le whanaunga Manase. O ai uma mo lato whawa ai. Na le tulia i lato o sa kana nao e nofu i Kasera. A wana nofo sa kana na whaatasi ma sa Efraima, e o oile aso nei, a ua Faitaulanga i la tou.